Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Video ini gambar Popeye dimulai dari huruf P. Selamat.